Біреуді көркі бар деп жақсы көрме. Ана Александр Пушкин білен шағыштыралар, шуңа да шығырлары шулай ғырур яңғырай. 19-ші ғасыр ортасында туған Абай Кунанбаев қазақ язма әдәбиятын бұлдырушы, аның бірінші классиға хәм реформатора, Европа әдәбиятына юз тұта, халыққа да яқын бола. Недостатки искусно скрыт, лишь в борьбе победу бери. 30 май күнне Казахстан президенты бүйік шағырының 175 йыллық юбилейін үткәру хақындағы указға кул куя. Яшар хуплап ала инстаграмға шығырларын яттан сейлеп урнаштыра башлайлар. Танылған блогер, саясатчылар, артистлар, хатта Казахстан президенты өзі де қошыла. Кумарланып шаттанба, ойнап босқа күлуге. Россияның халық артисті Игорь Крутой да шетте қалмай. Пусть будет хладен ум твой, словно лед. Башқа эстрада йылдызлары да қошыла. Талант от Бога. Түркия, Азербайджан, Крым география кеңейе бара. Қазақстанның мәғлүмет агентлығы эстафетіні Татарстанға да жібере. Міне Татаринформ журналистлары оқи. Өз сөзіңіне сөз етіп, алданып, алдан шапма. Бұл халықларыны бірләштіре, өзімізге де өрнек алырға керек дей қызметташларыбыз. Біз міне флешмоблар ұздырғанда жазушыларымыздың шағырларымыз тұрында, өз ішімізде Татарда ғана қаламыз. Бізге де міне шу тәжірибені қолланып, біздің жазушыларымыздың түркі дүнияда, қазақларда, Қазақстанда, Өзбекстанда, басқа түркі елдерде һәм дүнияда танытырға керек Россияда. Татар информ эстафетіні ТНВ каналына жібере. Біз ісе бик тілеп қошылдық. Яқтырмас қора көңілім не қылса да, көк езінде ой қияш шығылса да. Дүнияда мені сенің көбік яр юқ. Сема менен артық яр табылса да. Міскін ғашық, сарғайса, сағынса да. Яқшы сөзім гіл шитке қағылса да. Мәхәбәтке түзе ау, риза болып. Қорлық хәм мәсхәрәге обынса да. Біздің яңалықлар қызмет әлігі флешмобқа ұзын ғымыр тілей, хәм аны Россияның Ирак түбәгі түмән үлкесіне қызметтәшіміз София Хайрулинаға тапшыра. Обай! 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 Айгүл Бәдірдинов, Данил Филатов, Яңа ғасыр каналы.